Ipagpatuloy ko kabsat ti dua akita tao ti unog ti iglesia nga insurat ni Ellen G. White naragsak a panagbiag. Kalpasan ti panagungar ni Kristo namitlo a sinubok na ni Pedro. Simon anak ni Jonas kinunana. Ayatan nakmatla anang nangrunang dagitoy. Saanan nga intanog ni Pedro ti bagina itingatun daydi kakapsat na. Isot nagpakpakaasi ti dayjay makabasa iti puso. Apo kinunan. Amom dagiti amin abanbanag amom ngay ayatan ka. Ijay Ebanghelyo ni Juan 21:15-17. Si Maruno nga inawat na ti komisyon na naitalugan ko na ti maysa trabaho nalawlawakon alikaka ngem kadagiti sabsabali at trabaho ngay mo na isot binili ni Kristo pakanon na kuma dagiti karnero kan dagiti urbon iti panangitalog na ken kuana iti nakaiwan dagiti kararwa gapoy iti nangipatlian mangisag na inted ni Kristo ti kalagdaan a pamaneknek maipapan iti kinatalged ti panakaisumblina. Nagbalinan anatalna ken managbabawi daydi di makatalna napasindayag ken managtalek iti bukod na akabaulan nga adalan. Nanipod idin sinurot na ti apuna iti pananglikot iti panagsakripisyo nakiraman kadagiti sinagaba ni Kristo kat into nagtugaw ni Kristo iti trono ti dayag na makiraman tumet ni Pedro iti dayag na dahil di kinadakos anang to di panakatnag ni Pedro ken nangilaksit iti pariseyo iti panakiuman na iti Diyos isumutla ita timangted iti panakadadaol dagiti rinibo kadagitoy nga aldaw awanan ti sabali anapalpalalo ti panagbalin na makarimon iti Diyos wano ang balin na pagpeggadan ti kararwa ti taongam ti kinatangsit ken kinapasindayaw kadagiti amin na basol isod kakaruan nga awanan namnamaken awanan agas san agid dato daydi panakatnag ni Pedro no diket isot na inot daydi panagtalek na iti bukod na kabaulan tinangiturong ken kuana mamati nga isot na isang galatang isot na iturong iti agpababada la naging mabalinan na nga inlibag ti maestro na awan tiyempo anatalged iti panagtalek tayo iti bukod tayo kabaulan wenno panangipagharup tayo anatalged tayon manipod iti panakasuliso no pay kasanod kinapasneg iti panakabalbaliw da san kuma ang maisuro dagiti ang mga awat iti mangisalakan nga agkuna wenno mangrikna anay salakan dan mangiyaw awan daytoy maisuro kuma ti tunggal maysa ang mangilala iti namnama ken pamati ngem uray na itatayon dagiti bagi tayo ken ni Kristo ket ammo tayo nga inawat tayon sa tayo laeng nga nailaksid iti panakalusuliso ibaga kada tayo ti sao ti Dios adunto dagiti maguguran ken mapapudaw ken masuot iti Daniel 12:10 dayjay laeng makaibtor iti panakasuot ti umawa ti balanga ti biag unay jay Santiago 1:12 at pagkat ti bukod da ulan nagijay ng awat ken ni Kristo ket kunaon da si tatalged naisalakan nakon mapukaw dati pa nakaamuday ti bukod da kinaklupoy ken ti ken kanayo na pa nakasapuday ti na Dios na pigsa sanda nakasagana sumarangot kadagiti kinasikap ni Satanas ket inton addada iti panakasuliso kas ken ni Pedro matnagdanto iti tukok ti baso may balakat kita tayo agannad kumaday jay mangipagarup nga adda iti tibker ti laket ta isot matnag ijay muna nga Korinto 10:12 adda iti saan tayo panagtalag ti bukod tayo kabaulan ken ti
panagsangit tayo kan Kristo ti kinatalged tayo. Tas kan nga maamuan ni Pedro ti bukod na pagkurangan ti kababalin ken ti panakasapol iti panakabalin ken parabot ni Kristo. Sana mabalin nga iso isalakan ti Apo manipod iti panakasuod ngam nabalin na umang insalakan manipod iti panakaanak panakaabak. No inawat ni Pedro day di balag ni Kristo nagsalukag kuma iti panagkararag nagnakuma na buyugan iti panagbuteng ken si pigerger nilakit na maitib ko dagiti sakanaket inawat na kumati na Diyosan at tulong tapno saan kuma nagbaligi ni Satanas ken kuana natnag ni Pedro gapu iti panagtalet na iti bukod na kabaulan ket na isublimanen tinapatibker dagiti sakana babaen ti panang babawi ken panakaibabain mabalin asaraken ti tunggal agbabawi ang managbasol ti bileg iti nailanad a kapadasan na nupay nakaladlading itay di panagbasol ni Pedro sana nabaybayan na isurat iti kararwana dagiti sinao ni Kristo kararagan ka tapno saan kumapoy ti pamati iti Lucas 22:32 iti kaadana iti napait akasasaat ti panagbabawi daytoy akararag ken daydi panakalagip na iti daydi ikikita ni Kristo anapnon ayat ken kaasi tinangted ken kuana iti namnama nalagip ni Kristo ni Pedro kalpasan daydi panagungar ket inted na iti anghel iti damag nagpaay kadagiti babae agawid kayon bagayo kadagiti adalan na ken ni Pedro nga isut mapan ti sangwanan nyo ijay Galilea ijay to ti pakakitaan nyo ken kuana ijay Marcos 16:7 inawat ti manakawan basol amang isalakan daydi panagbawi ni Pedro daydi motla panangaasi amay naited anang ispal ken ni Pedro iti maijaya iti tunggal kararwa matnag iti panakasulisog isut na isang sangayan na sikap ni Satanas timang iturong ti tao ti panagbasol sanan to baybayan suno sanan to baybayan nga awanan gaway ken agpigpigerger agbubuteng agsapol iti pamakawan ngam apay nga agbuteng tayo dinto ta kinunan ti Dios isukumat kumpet iti pigsak tapno makikapya kanyag wen makikapyan to kanyag Isaiah 27:5 narami ti amin na sagana nga agpaay iti kinalupoy tayo amin apamabileg anay tanggaya kada tayo tapno masdag tayo ken ni Kristo indaton ni Kristo tinabura kabagina tapno subutan nati tawid ti Dios ken tapno itad na manen ti tao bali kapuna mabalin na nga isalaka naging iti awan pagkurangan na dayjay umasidag iti Dios gapuken kuana gaput agbiag agnanayon tapno ibabaot na ida iti Hebrews 7:25 babaot ti awan mulit abiyag na ti kinatulnog na kan ti mapatay na iti krus ti Kalbaryo imbabaot ni Kristo tinapukaw asang katawan ket ita sana nakas maysa agpakpakasing agdawat ti panangibabaet dahil ti kapitan ti panakaisalakan tayo no diket ay sa anangabak iti gubatan amang tungton iti kalintagan na nagbalegi nan anayan ti daton na ketkas mangibabaet tayo aramidon nati inaklon na metla at trabaho nga igaman na iti sango ti Dios ti paginsyenswan anapno iti bukod na kaikaryan ken dagiti karkararag panangipudno ken panagyaman dagiti tattao agpangato dagitoy nabangbangluan iti ayamuom ti kinalina akas maysa anabanglo asayamuom wenno sayamusum iti Dios nawaten dayta adaton na ket abunganen ti pakawan dagiti amin asalungasing inkari ni Kristo ti bagina akas sandigan talged tayo
Bitawan ure may isa nga inabaybayan. Dayjay sa ana maibto rabuyaan dagiti tattao agpegad tegnanayan ang panakadadaol kat imbuyat na ti kararuana iti patay gapu kadakwada. Kumitan to graman pa lang siken pa nakaparik na iti tunggal kararwa ang makabigbiga din na kabulan nga isalakan ti bagina. Santo tumalyaw ti maysa nga agbubuteng agdawdawat adinan tutag ay daytoy. Santo ang masaaw dayjay agapod ti bukod na panangabpong nang isagana nga agpaay ti tao iti di agibus nga ubog pinamuralan na bigsa. Mabalin tayo nga ipan ken kuana dagiti basol ken nadimit tayo agsibot ay ayton na tayo. Awisan ti tunggal akikita ken panagsauna ti panagtalit tayo ken kuana. Tabasan kan sukugan nanto dagiti kababalin tayo akas mayanutop iti pagayatan na. Awan ti panakabalin ni so amin nabuyot ni Satanas amang parmek iti maysa kararwa mangisadag iti bagina ken ni Kristo. Agraman panagtalit. Iden na ti bileg iti panakapsud ket nayunan na ti pigsa dagiti awan bileg. Isaiah 40 verse 29. No ipudno tayo dagiti basol tayo isot nalinteg ken mapagtal ka na mamakawan ka dagiti basol tayo ken mangugas ka tayo ti amin akin nakillo umuna nga 1 kapitulo 1:9 kuna unti apo bigbigan lang ti kinadakas mo si malungasing ka mangibusor ken ni Jehova a Diyos mo. Jeremiah 3:13 ket iwarsik to tinalit na kadanom kada kayo ket nadalus kayto manipod ti amin ang kinarugit tiyo ken manipod kadagiti amin adidyo sa inyo dalusan kayto. Ezekiel 36 verse 25. Ngayon masapol nga adda panakaamo tayo iti bagi tayo maysa panakaamo agbanag iti panagbabawi sakbay ang masarakan tayo iti pakawan kantal na saan anarik na tayo iti pariseyo iti panangidarum ti basol. Sana ang makatrabaho ti Espiritu Santo ken kuana. Nakalupkupan ti kararwana iti maysa kabal ti bukod a kinalinteg asaan ang mabalin asalputan dagiti pana ti Dios ken ipaturong dagiti anghel. Dayjay laeng makaammo nga isot managbasol ti mabalin nga isalakan ni Kristo. Imay tapno agasan na ket patapatan na ti puso ang adunor tapno ikasabana ti panakad luk at dagiti nakayawan ket ti panakakita dagiti bulsag tapno luktak dagiti parpariga. Lucas 4:18. Ngem saan ang masapol dagiti nasalon at maysa ang mangagas. Lucas 5:31. Masapol mamuan tayo tinapudno kasasaad tayo tano saan di tayo tumarik na ti panakasapol tayo ti tulong ni Kristo. Masapol ang mawatan tayo ti pegad tayo tano saan di tayo tugdaray nga magsapol ti pagkamangan. Masapol marik na tayo ti ut dagiti sugat tayo tano saan di tayo ti tarigagayan ti maagasan. Kunaon ti apo kaputa kunaem nabaknangak ket nagunud akon ti kinabakna. Kinawan ti pakasapulag ti anyaman ket di ka maammo asikati daksang gasat ken marikrigat ken napanglaw ken bulsek ken lamo-lamo. Balakad ko ken ka gumatang ka kanyag ti balito ken napasudi ti apoy tapno bumaknang ka kuma. Ken kadagiti pagan-anay apuraw tapno agkawen ang maiparangaran ti kinalamo-lamo ket ti agsapsapu ti mata tapno makakita ka. Apokalipsis 3:17 ken 18. Ti balitok ti napasudi ti apoy sa ti pamati nga garamid kapoy ti ayat. Daytoy law ti ayat kada tayo ang makitunon sa ti Dios. Mabalin ang narugta tayo ket adu dagiti aramid tayo ngem naawan ti ayat akas ti ayat Kristo. Saan tayo maibilang iti kaamaan ti langit? Sana kabaulan ti tao mawatan dagiti bukod na bidot manangalilaw ti puso ang nakarkarong dagiti amin na banag ket isut na palalo ang nagdakes asino ti makaawat ken kuana. Jeremiah 17:9. Mabalin nga isawang ti bibig ti kinapanglaw ti kararwa asaan nabigbigan ti puso bayat ti panakisasao ti Dios maipapan ti kinapanglaw ti Espiritu
mabalin abumbon sug ti puso iti kinapasindayaw ti bukod na kinalaing ken naitan-og ti kinalintag na may sa laeng ti pakabalina na magun-odan tinapudno apan nakaamo may papan iti bagi nasapol a kitaon tayo ni Kristo may tan-og ti tao ti bukod na kinalintag apoy ti kurkurang ti panakaammo tayo ken kuana inton panunutan tayo ti kinadalos ken kinasayaan na makita tayon to ti bukod tayo kinalupoy ken kinapanglaw ken kurkurangan akas tekdam tayo na pukaw ken awanan inanama anakahusan kadagiti pagan-anay ti bukod a kinalintag akas wat titunggal sa bali managbaso makita tayon to ano maisalakan tayo matlaong santo aga po iti kinaimbag tayo no dikat babaen ti awan patinggana aparabor ti Dios naipangag ti kararag daydag singsinger iti buwis kaputa ipakita na ti panagsanggir na gumawad ken mangpetpet iti man nakabalin awan mabalin apagtangsit dayday agsingsinger iti buwis iti bukod na kinaimbag no dikat panagbain laeng masapul met akas sa kumat ti marikna dagiti amin nga agsapol iti Dios babaen ti pamati nga idisuna ti panagtalag ti bukod a kabaulan masapol a kumpet ti makasapol nga agdawdawat iti di agkibos apan nakabalin san ang mabalin nga laen tinarwar apan ang ngilin ti lugar a simple a pamati ken ti sibubukel apan ang talikod iti bagi ngem awan tao ang mabalin na pasyanan ti bagi na iti kinaibubukudan mabalin tayo laeng nga iden kani Kristo ti pananga yon tayo tapno isot mga rami ditoy at trabaho iti kastatin to pagsasao ti kararwa iso ti Apo alaem daytoy puso agsipot adyak mabalin nga iden ken ka isot ko kwam sa limetmetam ka diya nadalos gaput adyak mabalin nga iwanan nga agpaay ken ka isalakan nak nupay nakabsot ken narasiak dabilyan nak tabasan nak idalan nak tinadalus ken masadtuan aliklik mo tapno mabalin nga gayos iti kararwak tinabaknang nga ayos ti ayat iti pangrugyan ti na Kristiyano na biag iti masapol a pananglipod iti bagi masapol nga isot mapabaro iti tunggal adang nga agpalangit agsangkir amin dagiti naimbag nga ramid tayo iti maysa pa nakabalin nga da iti ruwar tayo gapuna ang masapol nga adag tultuloy apan ang sapol ti puso iti Dios maysa kan kanayon napasneg ken makaburak puso apan ang ipudno iti basol ken panangipakumbaba iti kararwa iti saklang na sa tay mabalin ti magna si tatalged babaen ti pananglipod tayo iti bagiket agsanggir tayo laeng ken ni Kristo. No sa sedeg ti umay tayo ken ni Jesus. Ket nalawlawag met ti panakabigbig tayo iti kinadalos iti kabalbalin na. Nalawlawag tumot iti panakabigbig tayo iti kinadakas ti basol. Ket basbasit to iti tarigagay tayo ang mangitan-og iti bagi tayo. Muudi dagiti bigbigan ti langit natatawa mangi pabuya iti kinaimbagda. Nagbalin ni Apostol Pedro ang matalag nga di pa ni Kristo kat isot napadayawan unay babaen ti na Dios ang nalawag ken panakabalin. Isot na daan iti narekta paset ti panakabangon ken panakaipas dagiti iglesia ni Kristo ngem sa napulos nalipatan ni Pedro daydi nakabutbuteng nga kapadasan na daydi panakasibabain na napakawan nga agpaiso ti basol na nupay kasta amuna ang tilaang parabor ni Kristo ti makabalin anang bali iti kinakapoy iti kababalin na anak kaigapo iti panakatnag na awan nasarakan na iti bagina mabalin at pagpasindayaw awan kadagiti apostol wen na mamadto tinagpuna nga awananda iti basol impudno dagiti tattao ang nagbiag na dagket iti Dios tattao nga isakripisyo da pay nga muna ti biag da sakbay nga garamid da kun aramidan da iti amuda sa lungasing ti kinamanagbasol tinakayanakan da kasasaad
Sanda nagtalog iti lasag ket awan